Пирӗн информаци политикин министерстви Раҫҫей почтин Чӑвашри филиалӗпе пӗрле Чун-чӗререн ятпа маркӑсӑр открыткӑсен конкурсне йӗркелесе янӑ. Эсир те хӑвӑр ӳкерчӗкӗрсемпе ӑмӑртӑва хутшӑнмашкӑн пултаратӑр. Сирӗн ӗҫӗрсене Шупашкарти Ленин проспекчӗн иккӗмӗш ҫуртӗнче вырнаҫнӑ Раҫҫей почтин филиалӗнче кӗтеҫҫӗ. Юратнӑ хуламӑр кӗҫех 550 ҫул тултарать. Паллах, хулара пурӑнакансем ҫак уява тӗплӗн хатӗрленеҫҫӗ. Раҫҫей почти те Шупашкар юбилейӗ тӗлне ҫынсене парне тӑвасшӑн. Чи хаклӑ парне вӑл алӑпа тунӑ япала. Пӗлтӗр ҫынсен ӳкерчӗкӗсем тӑрӑх тунӑ открыткӑсен пӗрремӗш ярӑмӗ тухнӑ пулнӑ. Кӑҫал ҫав ӗҫе йӗркелӳҫӗсем анлатма шут тытнӑ. Раҫҫей почтин Чӑваш Енри филиалӗн общество ҫыхӑнӑвӗсен пайӗн пуҫлӑхӗ Оксана Иванова пӗлтернӗ тӑрӑх, малтанах Шупашкар хулине сӑнланӑ фотосене пухнӑ, унтан ӳкерчӗксем ҫине куҫарнӑ. Чи илемлӗ ӳкерчӗксене суйласа илме вара ятарлӑ конкурс хатӗрлеме шут тытнӑ. Пӗлтӗр хулара пурӑнакансем ӑмӑртӑва хастаррӑн хутшӑннӑ. Почтӑн филиалне 1000 ытла ӳкерчӗк килнӗ. Вӗсенчен саккӑрӑшне ҫеҫ суйласа илнӗ. Ҫынсем шӑп та лӑп ҫав открыткӑсене кӗске вӑхӑт хушшинче туянса пӗтернӗ. Почтӑра ӗҫлекенсем кӑҫал та ҫав йӑлана тӑсасшӑн. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗпе пӗрле ӗҫлесе сутӑва пӗрремӗш открыткӑсем тухнӑ ӗнтӗ. Вӗсем ҫинче Чӑваш Енри чи илемлӗ вырӑнсем, архитектурӑллӑ палӑксем, халӑх историне сӑнлакан объектсем. Конкурс малалла тӑсӑлать. Республикӑра пурӑнакан кашни ҫын Шупашкар хулин хӑйнеевӗрлӗхне сӑнласа хӑйӗн пултарулӑхӗпе паллаштарма пултарать. Тен, тӳресем сирӗн ӗҫӗрсене килӗштерсе Раҫҫей почти кӑларакан открыткӑсем ҫине куҫарӗҫ. Конкурс йӗрки тӑрӑх ӳкерчӗксене чӑваш халӑхӗн колоричӗпе хайласан аван. Унсӑр пуҫне кӑҫал ӑмӑрту темиҫе номинаципе иртет. Пӗтӗм тӗнчери ваттисен кунӗ ячӗпе «Эсӗ пӗччен мар», Шупашкарта ирттерекен Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форума халалласа Анне кунӗ ячӗпе «Анне, эпӗ сана юрататӑп» тата ыттисем те. Раҫҫей почтин Чӑваш Енри филиалӗн ӗҫченӗсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, малашне ҫакӑн евӗр открыткӑсене кашни уяв валли хатӗрлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Татьяна Трофимова.